mane Nilip area la-an kethek mane do pu abang theklongle pen la. Jo, asurit detlo. Jo. Bongsa nang pilo Single Karbi pai ne. Nangning aklong alam thihek pen thanji rat atum aphan. Mane sodak klangrim nang na ason nephan abang arju abang dopik. Kuchong si man. Hello guys, jo puthot arji dingklui pen Single Karbi nanglitanglo, vangtanglo, jong channel kimi tangte subscribe non lapen hala kelang mer bell icon click non lapen like comment pi po. Lapen a video abang ning samde un ane share non lalo. Pini jo mane arji ding-olo ne video mane monai ne hedi bonsitame pini abangke 1 tarik lo, January 1 tarik lo pini ke. Mane beng lom jui dang piala he. Amatsi hem pen nangbar lo jo non. Pan apor ne apor abang mate lang dan nang ho. Apor abangke. O jo. 3 baji lo non alam abangke, lasi non netum kebarpo alam abangke. Pini abangke konat le ne. Labang chinine la. Netum kedam jo. Bang phli mane bang lang dita. Ke la kolo, non netum alam abangke kebarpo dah tangte nanglang bom de. Mane arji dingklui pen jo de. Koson son ma ho. Konat nangsi le ne ta chinine pi lang tangte dah. To lap lo. Lasi pu nanglang non bom de. Nangpaklang pon bompo alam abangke. Mane dopik ne. Ejang pi nangthan si nang. Ha prang abangke mane jai de, mane do cheng lo de. Pini ke non abangke alam abangke video ta monai ne pen amatsi. Biala ne ta hem do-ong lo ma non abangke pene. Pathare ako ke piso bang. Lapu arje nangcheklang klis ta hedi. Lapu video monai lo. Mane nanglitum aphan nangchingtung. Nangchingtung nang nangchingtung lo. Alam abangke lapen laso video abangke Facebook along ke post pelo de. Alam abangke Facebook along abangke ne arje cheklang tungte lo. Anta abangke video monai ne lo pialo. Amatsi video ta monai ne detlo. Lasi non abangke laso video panong et abangke lake YouTube along aphan de. Lasi pu nanglang non bom de. Lasi jo non monit do bom lo de. Dak along ke jo. No, monit do do de, jo. Koryang, oh. Koryang de. Koryang dopik jo, alam abangke. Jo, jo, alam abangke kevar lok lok lo. Jo, kevar lok lok, kong arli jo. Monit do bom lo de. Lasi bang. Koryang do bom le jo. Jo, rismar ta jo. Oh, oh, oh. Karni no lo. Rismar dopik de, netum Panjan area ta he de, rismar koryang dopik. Non latum ta jo, koryang party lo latum ta. Konat. Ar penang tang nang ingnek hi. Ansi pale po nangtum ke. Nephan ke. Oh, bang de. Jo, koryang dopik alam abangke laso video abangke. Konat ma hedi la monit ke-ong ajo si paklang choji. Dam nang hithi. Mane ong sopi. Mane hedi la ne arje le paklang klis ta hedi. Mane lapu bang langme langno ra nanglang non bom alam abangke. Mane non la video pipe pilo ne ta. Laso alam lo mane nephan inut banghini don arju abang dopik alam. Inut banghini mane dopik pi abang hedi. Mane konatsi damjui ma achohai video ban mate ma pia hedi. Laso alam lo. Lasi pini alam abangke laso video lo. Nangchethan lapu, laso alam abangke, mane, pi apotsi video monai de ma pulote. Mane, hala comment hingno ong ong thu ong ma he. Laso alam lo. Lasi, lalo, pu chethan ong bom na, a video ta, dinglenji pini a video abangke. Jo, dak abangke, mera biti lo de ko lake. Singjam dai lo. Alam abangke de singjam dai lo. Lapen dak abangke mera biti lo lake. Ne monit do thekpikpik ne ke la det ta bi tha ye, ring hai mokha abang bi tha ye. Ta burvelo di ko. Non burvelo. Non netum kedam ivek abangke pu ho. Lake pu Bugyan arut lo. Arlo lake Phangchorong lo de, non Phangchorong mera biti Phangchorong apar nangle lo. Alam abang det ta jo, bi jo, monit ong sot kali jo, alam abangke. Tame det asang selo netum, alam abangke. Pini abangke lapu, mane kedam pen lok ya si hedi. Video ta monai, mane sang se kesang ta hedi. Lalo, so video abangke langno dak sa hedi, comment hingno nangpiri. Labangke pini ke bike kevek pen lok si nangpaklang un, an ke nangpaklang. Mane lake netum Nilip area hedi. Nelitum Nilip area. Atovar he, tovar ko-an an me ma. Ya hedi la nangpaklang. Lalo. Ha? Vang lo ma? Kali hala, gari lang ni ne lapu-an bipo te. Jo. Lapen isi nanglitum aphan pachini kangtung alam abangke. Gari vek sitame di. La pine abang di. La luji abangke hala aphi ta chechar nang de. Athe ke aphi chechar nangpo alamthe abangke. La jo. Mane la aphi adi, aphi bike vang ma vangve ma la abangke. Pine chetheklong nang mate di hala. Iphi pen mane nangkelang un-e atum hedi. Gari nangpangtang nangpatongji atum ta do tahai. Lalo non akai adin ke hingno ave ko lasi. Kecheng phophe ako pensi di chinilap nangji. Lalo ining chebilap nangji phophe ako pensi. Lasi non ne ta puthot jo. Laso luji abangke. Jo laso luji abangke alam abangke kai ke lo kai ke de. Ta pini ke monit dopik mate di. Laso alam lo. Lasi jo. Inung iphi ana chechar plot lo. Lalo. Nang non abangke Sanglangpha Dilong nangle lo jo. Ong a. Non itum chetong vek ke. Ong sar lahelo, ne mo pen chetong ipo. Monit lo. Ha? Do ke do, ta chekak jam lo. Nana lo. Nana nang ven ma. Oh. Ong sar kardom. De. Ong sar lo ne video bonai bom de. Lo ong sar lo alam abangke lake helovik kevang ta. Ha salon yan pen anvet si vangji alam abangke. Nephan nangchetong ipo netum ta chetheklong lerji dingpiklo alam abangke. Ong sar ta an chepaduk de alam. Chom chompo. Guys, oh, alam abangke non de Sanglangpha Dilong nangle lo non alam abangke. Pu jo lake kehelo sut kali de ong sar. La ong sar bai lo lake ong sar. Ong sar Karvin lake salon yan pensi vang de. Salon la Koilamati lo ha. Hala reserve, Daigrum reserve lo. Oh, do ma. Ahur do. He ko. Phere meme alam abangke. Kethe do so kali ko ong na. Korhi chikup dun do ma. Kere chikup na do. Ko. Helmet do thang de anda. Oh, oh. Oh. Lalo non alam abang na lo itum ji anthi ho alam abangke. Dalam program do si bang. Dulu lake. Mo 9 baji, 8 baji ke te, interest be boda be. Lade ke la pudikot der be pi. Nong be. Guys, non abangke puthot lade, oh, jo, netum Nilip pulote lade kachethang nai Dilong pulote konama pulote kachini penang kachini tung ke do. Lade Sanglangpha Dilong, lasi non alam abangke netum Panjan pen non hetsi nangle lang ho. Non nangle rok pen do chon mela. Lasi pu alam abangke nijerpo lake netum bihek pen ateng lo di. Kalang lo. Bihek pen netum chelang rap pen ajerpo lo lake ong sar lo. Lake lade long sar di. Jo alam abangke non monit dopik lasi. Netum alam abangke kevang monit abangke dopik sitame di. Non abang chikak jam jam ja di. Amatsi non abangke avelap lo. Laso alam abangke laso abang theklongle pinlang jo. Netum arong mane Nilip area la-an kethek monit do pu abang theklongle pinlang. Jo. Asurit dalo. Jo. Oi nang tata. Jo ga. Recho Meli bo. Oh, ko choro lo. De Recho Meli, Recho Meli sor ta ho jo. To nai tin nangpaklang to. Ha la netum area laso pu-an kethek pu abangke non first time lo. To, bang. To. Oh, ko. Oh. Jo. Oh, ko de. Thek de ko, thek de ko. Da. Ha? Da. Hey! Non abang lade. Sanglangpha Dilong pen bar le jo, alam abangke. Monit dopik lade lo ma hedi kiju interest pik. Alam abangke monit dopik mati di lapen lade. Hello bonyo program bi adi jo. Lade lo buko. Lade lo tang jo program bi adi. Alam abangke jo lahenlo de, lade netum Sanglangpha Dilong arai lo la pulote. Jo non dukan ta thik bomlo jo, dukan bi atum ta. Jo, plus abang thetan ta sok anar abangke dolang dojai lang. Ta la abangke an-elo. Lalo, lahai abangke matha an-elo. Non alam abangke non netum konatsi pale ne labang chinine pelang. Jo, oh bhai, monit alam abangke resomar korjang hedi. Jo, gari abangke chijeng dat mane pini ke kiju arni mati di. Lalo. Pini kejui arni amatsi ladak lo netum Sanglangkha Dilong pen vangjong pote recho meli lo buko. Recho meli lo ladak abangke lalo. Recho meli apirthe lo jirpo. Ladak lo netum aphan hedi kurhi chikup lo nangnep chek adim lo. De nangnep chaving de doko te ahut pen ha. De lo ho. Lasi non alam abangke de recho meli tini eli pote ladak lo de ansi pupu ho. Lo abangke. No. Si pu nanglang bom de. Nampa ajat ame nampa chopo hotel. Ansi ai bang mana. Ante alam abangke nongve inghong doi ma inghong den de. Inghong nang ma. Inghong nang pati inghong nang. Diko. Non si monit kevang ong alang netum mana pentar. Monit nonke ave pina mati picnic kecho sai de. Anke non e vangve lang mo arni asam penang apor he. Ansi vang. Non ete konat lo. Ini ke. Ha. Da. Akimi. No. Akimi lo handa dam ma. De. Ni. Guys, non abangke jo, netum alam abangke non. La ongsar aphan alam abangke ne jirpo hede. Netum ke kaita ning arong chian ja chingki ta. Lalo non netum alam abangke ladak stadium akimi alongsi pale piat ta. Lasi pu nanglang num bom adim abangke. Kelang dam long atum si ong wes tame la abangke. Laso video abangke. Mane la akaprek kaprek arong he. Latum ta lang thai mati ne video ta. Lalo lasi latum ta me palang nang pialo han de abang di alam abangke lalo. Lasi pu nanglang num bom de. A video abang. Ingsam ingsam hoi lo diko. Ingsam sa thang alam lo. Jacket ato. Jo, koryang ta dopik alam abangke, netum neli area ta ana koryang ong ma lo. Kepar besi ong mane pini kejui arni lo, nangjui lo, lalo. Lasi non netum pale vek abangke, lapu lo de, alam abangke, lasi nanglang bom, a video ba. Wah, nalo. Oh. Non netum pale vek abangke. Wow. Wow. Oh. Vang nai kon de hong. Oh. Non abangke adim nangle lo jo. Ladak non kevang verji ding ulo. Aphrang kevang kevang le ha. Tame sodak kevang verji ding pulu ba. Pini ta aisi dak ke monit ta ave ho. Tame ladak. Panjan, Panjan koryang ong na buko. Panjan anat koryang ong thu mona. Alam abangke jo. Non ladak nangle lo de guys, alam abangke non long. Oh, vangvepin ma di hem lok si kedo lapen. Singyam me long alam abangke di. Singyam longlo, amatsi ne se ta prek lap lo. Ta thangthe lo, un ane. Nangpaklang unpo pini alam abangke. Juithai avedet lo jo ladak. Ladak along abangke ho juithai ave mane monit ave de ma, monit ave tanglo te. Kejui boring de mati di lalo. Laso alam lasi non netum pale thupo konat le pune lalo. Mohor pa bagai. Jo, netum abang party de la. Jo. Ongsa, ko-an lo, nangning arong de, nangdun ke? Ekdom ning arong pik lo. Mane, a place mesen mane ho. Place ekdom mesen. Mepik di sitame AC. Oh. Oh, kalang. AC choningri tung la kethe ding nang ta hedi, mane lahai abang. Komantu si ladak, mane lahai kepa-clean po ma labang si chonghong thuding lo di. Mane nangkejui atum abangke dopik dak ke ho. Prang prang dak he bang bang dopik la tangdet prang pulote he bang bang dopik. Pini abangke monit ave nangkok la the pini ke 1 tarik lo. Hande along si dam lap lo. Lalo lasi pu nanglang bom guys de ho. Guys, non abangke alam abangke kechedam thupo pe jo. Neta asap he pu he. Ini WhatsApp status ke update ji aphan pu. De reels video monai he. Laso alam lo. Lasi mo theklong nanglitum ta hedi. Tame non ke ne arji abangke nang theklong YouTube along he ta Facebook abangke ka-delete po laso dak ne a video monai ji. Laso Facebook ka-delete a video he. Lalo. Lasi jo, jo lata jo. Alam abangke non GoPro pen, GoPro mane DJI he de. Laso camera pen monai lo amatsi jo vlog jo. Lalo, lasi non, lasi netum nasi pale ma labang chini pina. Lasi pu nanglang nang bom de ho. Guys, non abangke ladak stadium along pen chedam lo jo. Non abangke hala ne jirpo abangke kedam heloving lang mati di, kedam heloving ya he. Silonijan an ta ha. Silonijan ansi pale mati di. Anke hala Silonijan mane la Koilamati along abang he di. Koilamati along abang kekan lok le ho Koireng ta. Alam abangke bank non bak ton ni pi asi ni matha. Alo, lasi pu nanglangdun bom he alam abangke. Chokihola High School pute lalo, alam abangke non itum pale abangke BOC. La BOC an dunpo pi alo. Mane la ne jirpo an dunpo BOC an. Lasi pu nanglangdun bom alam abangke. BOC pen ke konat ha parsi dam ne mate pusi cheva ne labang chinidetlo. To la tangte video abang pu nanglangdun bom. Wa netum Chokihola area the tovar mepiklo yo. Tovar ning chingsampik alam abangke di. Dai ning chingsampik yo. Tovar abang iksip ya di ko. Tovar abang iksiplo. Lasi choro nangji la tovar kebonai atum aphan tame. Alo. Lasi pu nanglangdun bom mo. Video abang ingsampiklo. Oh. Ik thing ya yo. Theklongle amu ta ne te. Charchelo. Ingsampik mati di. Lalo. Jo. Lock, lock khuli thai avelo lake. Lock nai. Eneka to hobo. Konat along sir, bang along. Damnang ma. Da.